Hai semuanya, assalamualaikum. Di video kali ini aku mau nunjukin lagi slime collection punya aku. Cuman bukannya aku sombong, ini adalah requestan dari subscriber aku ya. Cuman maaf, di sini slime-nya jelek banget dan ada juga yang berjamur, bisa kalian lihat sendiri. Ini tuh adalah bekas waktu itu aku mixing, jadi mereka berjamur gini. Ya ampun, ini jijik banget ya, geli banget. Ini harus aku buang. Nah, jadi buat kalian semuanya yang udah punya slime yang berjamur harus kalian buang ya. Oke, langsung aja ini ke slime yang pertama. Ini tuh adalah jelly clear slime. Dia ini clear slime cuman kayak ke jelly-jellyan gitu ya, bisa kalian lihat sendiri. Ini memang gak aku bikin tutorial slime-nya, cuman waktu itu aku nyoba bikin aja. Tapi bagi kalian yang kepengen tahu tutorialnya, nanti kalian komen aja di bawah ya, insya Allah bakal aku buatin tutorial slime-nya. Nah oke, inilah dia slime yang pertama. Sekarang kita langsung aja ke slime yang kedua. Ini adalah cotton candy slime. Dia udah seperti ini sekarang, yang tadinya banyak banget jadi kecil seperti ini ya. Tapi dia ini warnanya jadi bagus banget, seperti metalik gitu ya kan. Mungkin ini pengaruh dari sabun sama lulur ayudiannya deh kayaknya. Dan ini teksturnya lumayan enak banget ya teman-teman, bisa kalian lihat sendiri. Wow, dia juga fluffy ya, bagus. Tapi maaf kalau misalkan jelek ya, tapi dia metalik banget, lihat deh warnanya. Oke, ini adalah slime yang kedua, cotton candy slime, yang waktu itu baru banget aku buat ya kemarin. Sekarang ini slime yang ketiga adalah slime yang dari sampo. Ini juga sama, lihat deh, seperti aku kasih hologram gitu. Bagus banget, ini warnanya kinclong gitu ya. Ini dari samponya itu soalnya, jadinya dia ada kinclong-kinclong gitu seperti aku kasih hologram ya. Ini adalah waktu itu aku bikinnya dari sampo Pantene, baru banget ini aku bikinnya. Dan dia ini tuh glossy banget ya, dan kinclong banget seperti aku kasih serbuk hologram. Padahal akunya kasihnya itu sampo ya waktu itu. Nah ini tuh tadi slime yang keberapa ya? Yang ketiga, ini yang keempat. Ini tuh baru banget juga aku bikin. Itu adalah neon glossy fluffy slime. Jadi dia selain fluffy juga glossy banget. Dan ini teksturnya lama kelamaan dia ini selain glossy dan fluffy, tapi dia juga seperti kayak silky pudding gitu nggak sih? Ya kan? Lihat deh, kayak kejigli gitu sedikit tapi. Nah ini baru banget aku buat ya slime-nya, yang kemarin aku upload tutorialnya, yaitu cara membuat glossy neon fluffy slime. Nah ini slime yang ketiga ya, slime collection punya aku. Maaf kalau misalkan jelek ya teman-teman. Nah oke, sekarang kita langsung aja ke slime yang kelima. Nah jadi ini dia slime yang kelima. Ini tuh waktu itu apa ya, oh iya, Milo coklat slime. Ya ampun berisik banget, maaf ya ada suara anak ayam. Maaf ya teman-teman kalau misalkan mengganggu, ada suara burung lah, ada suara anak ayam. Kayak udah di kebun binatang aja ya. Ya maklum ya, soalnya kan aku tinggalnya di kampung, jadinya banyak ada suara hewan, ada suara burung lah ya. Maaf kalau misalkan mengganggu. Ya ini waktu itu adalah Milo coklat slime, walaupun aku waktu itu kasih Milo tapi dia tetap masih bagus ya, masih awet. Nah ini adalah slime yang keenam. Waktu itu ini adalah bekas aku campur, yaitu Twilight Sparkle Slime. Lihat dia ini glossy banget dan kayak kinclong gitu ya, kayak ada metalik atau hologramnya gitu sedikit tapi ya. Ini tadi slime yang keberapa ya? Yang keenam ya. Oke, ini adalah slime yang keenam. Sekarang kita langsung aja ke slime yang ketujuh ya. Nah ini adalah orange clear slime yang aku buat waktu itu dari Big Cola ya, dari minuman juga. Tapi dia masih awet dan gak disemutin. Soalnya banyak yang bilang ke aku kalau aku bikin slime menggunakan minuman nanti disemutin apa gitu ya. Padahal nggak disemutin, soalnya kan ini udah tercampur sama lem, jadi udah jadi slime ya, walaupun ada dari minumannya. Jadi mereka tetap bagus dan ini masih awet-awet banget loh slime dari minuman punya aku ini. Nah ini jadi adalah orange clear slime, atau waktu itu adalah
jeruk clear slime ya, yang waktu itu dari Bicola. Ini slime yang ke-7 ya, bener gak sih? Ya. Oke, kita langsung aja ke slime yang ke-8. Ini adalah oh iya, dressnya Queen Elsa masih tetap ada. Dan dia nggak mencair, cuman udah kayak jelly-jelly gitu ini teksturnya. Ini glitternya bagus banget ya, kayak bajunya Queen Elsa. Sekarang kita langsung aja ke slime yang ke-9. Ini juga dari minuman. Waktu itu ini adalah Fanta Clear Slime ya, yang rasa stroberinya. Ini masih awet-awet banget loh, walaupun mereka aku bikin dari minuman ya, aku campur sama lem, tapi dia masih tetap awet dan gak disemutin ya. Nah, jadi Fanta Clear Slime ini yang keberapa tadi? Yang ke-9 kalau nggak salah. Suka lupa aku. Ini sekarang kita langsung aja ke slime yang ke-10 biar cepet ya. Ini adalah, ya ampun, ini udah lama banget slime-nya. Ini aku sisain waktu aku mixing. Ini tuh adalah Marjan Melon Slime. Aku bikinnya dari bulan puasa. Ya ampun, udah lama banget. Ya nggak sih, udah lama banget kan aku bikinnya dari bulan puasa waktu itu. Ini Marjan Clear Slime-nya. Cuman tinggal sedikit soalnya waktu itu aku mixing, tapi dia masih tetap bagus loh. Ini awet banget dan gak mencair ya. Ini bener-bener awet banget loh Marjan Clear Slime ini. Dan dia masih bagus ya teksturnya dan clear banget pas aku tarik. Oke, kita langsung aja ke slime yang keberapa ya? 11 apa? Iya 11. Ini tadi yang ke-10 ya. Nah, ini adalah yang waktu itu aku bikin gagal, padahal udah kelamaan dia malah bukan gagal tapi malah jadi lebih bagus. Dan ini wanginya bener-bener masih wangi apel gitu. Soalnya waktu itu kan aku bikinnya dari Soklin lantai yang yang wangi apel. Wanginya makanan ya rasa. Dan waktu itu aku bilang ini gagal ya. Padahal sekarang dia lama kelamaan jadi malah tambah bagus. Buat kalian yang udah nonton tutorialnya pastinya kalian masih ingat kan. Buat yang belum tinggal ditonton aja ya. Oke, kita ke slime yang ke berapa ya? Ke-12. Ini adalah waktu itu adalah es krim slime tercampur warnanya jadi kayak coklat gimana gitu. Coklatnya nggak coklat banget sih ya, tapi lumayan lah ya warnanya. Oke, sekarang ke slime yang ke-13. Ini juga warnanya aku bikin jadi kayak gini, padahal ini waktu itu adalah apa ya, rainbow dust slime. Itu kan warnanya jadi kayak ke abu gimana gitu, terus aku kasih warna ini deh, warna merah sama apa waktu itu ya, lupa. Jadinya warnanya kayak gini, kayak ke apa ya, ini kayak warna apa sih? Bingung, kayak warna apa ya, ya sudah lah ya. Ini slime yang ke berapa lagi lupa, ke-13 apa ya. Oke, kita langsung aja ya ke slime yang selanjutnya, soalnya tadi aku lupa ini nomor keberapa slime-nya dan ini warnanya apa, ya sudah lah ya. Maaf ya teman-teman. Nah, next kita langsung aja ke slime yang selanjutnya. Ini juga udah lama banget. Ini tuh adalah metallic green slime yang waktu itu aku pernah buat. Dia masih tetap bagus ya dan glossy banget ya deh. Clear pas aku tarik ya kan. Kinclong banget ini. Ini metallic greennya bagus banget. Bagus menurut aku ya. Maaf kalau misalkan jelek ya. Oke, kita langsung aja ke slime berikutnya. Lupa nomor berapa, nomor 14 apa 15, lupa deh, maaf ya. Ya ampun, ngaco aku ini. Nah, ini slime yang selanjutnya, ini juga dari makanan lagi, dari minuman juga. Aku buatnya waktu itu adalah ale-ale anggur slime dan dia masih wangi anggur. Serius, aku tidak bohong ya. Kalian bisa mencobanya sendiri di rumah. Ini masih bagus loh. Aku bikin dari minuman itu. Kemudian ada ini juga. Ini tuh adalah waktu itu aku bikinnya dari, oh iya, dari itu pasta gigi ya, pasta gigi close up. Cuman ini kayak kekeras gitu, soalnya aku naruhnya nggak ditutup, kelupaan, jadinya dia keras deh. Oke teman-teman, jadi ini semua adalah slime collection punya aku. Maaf banget kalau misalkan jelek-jelek atau misalkan kalian tidak suka ya, mohon maaf banget. Dan tadi juga ada yang udah berjamur, jadi udah aku buang juga, soalnya itu udah lama banget dan waktu itu adalah bekas aku mixing yang berjamur itu. Kemudian ini juga di akhir-akhir ini ada pink clear slime ya, clear slime cuman warna pink, dan ini juga nggak ada di tutorial juga. Ini waktu itu aku coba bikin. Nah, ini adalah slime yang terakhir. Ini juga madu slime dan dia masih tetap awet ya.
Nah, oke teman-teman, thanks for watching ya. Jangan lupa buat yang suka sama videonya, di like videonya, komen kalian suka slime yang mana. Dan jangan lupa juga untuk share ke teman kalian semuanya video aku ini. Dan jangan lupa juga untuk selalu subscribe channel YouTube-nya aku. Bye-bye, thanks for watching. Assalamualaikum, love you guys. Jangan lupa cuci tangan pakai sabun ya setelah bermain dengan slime.